Ikhlas itu definisinya apa? Allah tuh malah ta'ah illa lillah. Tidak melakukan sebuah amal kecuali karena Allah. Di dalamnya ada apa? Khaufan, ada rasa takut. Orang-orang ceritane santriwani kali kiai ini kebetulan ceritane. Ada khauf. Tapi selain khauf, santri itu punya rojaan, punya harapan bahwa ketakutan saya kepada kiai ini akan menghadirkan ridhonya kiai. Di dalamnya ada apa? Wa mahabbatan, rasa cinta. Cinta itu tidak bisa diungkapkan dengan kalimat. Contoh begini, ada orang sholat di dalam masjid. Begitu orang ini sholat, siapa itu pacarnya Laila, namanya siapa? Koes lewat. Selesai sholat, orang ini mengatakan, Owes kira sopan, ono wong sholat kok melaku ning ngarepe wong sholat. Apa jawaban Owes? Kenapa kamu mengatakan saya tidak sopan? Karena saya melihat kamu di depan saya. Berarti kamu sholatnya tidak ikhlas. Kalau kamu sholat, yang seharusnya kamu lihat itu bukan saya tapi Allah. Gantian Owes ditanya, kamu tadi lewat sini yang kamu lihat siapa? Saya nggak melihat orang sholat, yang saya lihat siapa? Laila. Karena yang dicintai adalah Laila. Jadi Uwais itu nyuwun sewu, Uwais itu ndelok donya yang sidi delok Laila, ndelok percil yang sidi delok Laila. Mergo Uwais mencintai Laila. Jadi kalau Anda sholat ada orang datang kemudian melihat orang sholat itu, berarti yang dia lihat yang bukan yang dicintainya tetapi orang lain. Cintanya santri kepada kiai hari ini dipermasalahkan. Ketika seorang santri sungkem dianggap budak. Saniki nyuwun sewu saya sampaikan. Seorang karyawan berterima kasih kepada bos karena gajinya. Apa kemudian bisa dianggap salah ketika seorang santri tunduk kepada kiai karena ilmunya? Wong nampa gaji wae matur nuwun, apa meneh nampa ilmu. Maka kemudian Al-Imam Al-Ghazali nyuwun sewu, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengatakan begini, man arada sholah fal yasir ardan tahta aqdamis syuyukh. Barang siapa mengendaki kebaikan, hendaklah dia berada di bawah telapak kaki gurunya. Maka hari ini saya sampaikan, kalau ngesot di hadapan kiai dianggap budak, kalau sungkem di hadapan kiai dianggap budak, maka Miftah siap menjadi budak kiai selama-lamanya. Jadi yang pengen saya sampaikan ke adik-adik begini, Gus Wahab ngapunten nggih, yang berurutan ngapunten Gus. Wah, pecine NU. Oh, asparagus. Insya Allah masuk surga. Pecine. Ini ada skenario besar, Gus, untuk menghancurkan Islam di Indonesia. Adik-adik, pondok pesantren itu isinya cuma 2 dari dulu. Kalau nggak kiai, Habib. Jujur-jujuran mawon. Sing duwe pondok iki mung loro. Lah ora kiai, Habib. Kemarin Habib sudah dihajar habis-habisan, di framing habis-habisan. Habib sukane ndawir, Habib malsu makam, Habib gila hormat, cerita khurafat. Awalnya orang-orang itu hanya mengatakan hanya kritik. Tapi sebenarnya apa yang mereka inginkan? Menghilangkan rasa hormat, respek kepada para habaib. Sehingga apa? Netizen tertawa-tawa. Habib bosok, Habib elek, bla bla bla, Habib jaluk-jaluk dan seterusnya. Ini belum selesai, gantian kiai. Karena isinya pesantren, kalau nggak Habib ya kiai. Framing yang sama ditujukan kepada para kiai. Momentumnya di mana? Pondok buduran roboh. Saya nyuwun sewu, saya sampaikan betapa banyak bangunan di luar sana yang dibangun oleh arsitek handal, bahkan mungkin oleh pemerintah, roboh, tapi tidak ada satupun orang yang mengkomentarinya. Kenapa begitu ada pondok pesantren roboh yang dibiayai oleh kiai sendiri, yang swadaya oleh para santri, justru orang-orang yang tidak membangun ikut-ikutan komentar. Ini artinya apa? Yang mereka serang itu bukan bangunannya, tapi yang mereka serang itu adalah lembaga pesantrennya. Maka anak-anak tambah beras ingat, bangunannya boleh roboh, tapi semangat santri tidak boleh roboh. Tuh, santri-santri cowok itu saya ingatkan, nak, santri cowok ingat, tetaplah semangat walaupun kamu tidak punya penyemangat. Mah, percil raiso, nugi percil raiso.
Jajil, santri kasih kata-kata Cil. Kok nek kaya ngono ya, Pak? Untung aku wong sabar. Jangan salah, ini perjalanan dinobatkan sebagai pelawak paling tercemar sedunia. Terkenal. Oh, terkenal. Cemari padane kene kok. Lah kula pantun, Pak. Oh, apa pantun utawa saya. Kula kata-katane kira iso. Kata-kata kula mboten nate damel. Nomene aku nggih santri putri. Mbak-mbak santri putri, tetaplah ini kata-kata dari apa? Tetaplah menuntut ilmu. Karena tanpa ilmu aku tiada arti. Tanpa kamu aku bisa mencari lagi. Iya. Ngono, Cek. Kok iso kaya ngono ya? Aku dhewe ra iso mikir iso kaya ngono lho. Awakmu iso apa ora? Ya iso lah, wah aku tantang apa tahu. Jenenge percil mundur itu ndak ada. Yo buktene saiki njajal kata-kata untuk para santri. Santri laki-laki. Iya. Khusus santri laki-laki. Sekali merdeka tetap merdeka. Kuwi kata-kata opo? Ya pokoknya kata-kata mutiara. Mutiara opo? Aku inten ora duwe mutiara iki lho. Duwe kuwi perunggu. Nah, keadilan Allah ternyata itu betul-betul berlaku, Cak Percil. Nggih, pripun, Pak? Mas Bulong, saya minta. Saya kemarin nulis itu. Ada 2 demo yang hari ini dilihat di masyarakat. Ada 2 demo yang diperhatikan. Saya nanti mau santri ngomentari ini. Siapa yang bisa membedakan tak sangoni. Duh, ngoten Pak. Aku nggak duit santai. Emang dapurmu orang. Roh itu hakul ngalim. Aku meyakini bahwa hak yang lebih hak adalah haknya guru. Jadi gini li, saya dulu pas dibawa bapak saya ke pondok itu Gus, bapak saya cuma bilang begini sama guru, sama kiainya itu, saya nitip anak saya kiai, abang ijone anak kula nderek jenengan, anak kula ajeng digula wentah cara pripun pun kula manut jenengan. Jadi wali santri itu ora perlu ngatur-ngatur kiai. Makanya kemudian apa? Saya dulu nggak berani pulang dari. Napa? Wah, ketoke sing isro wong Trans 7 iki. Iya. Mosok tekan kono. Mosok sinyale tembus. Sinyale tembus apa piye kok? Sinyale tembus ketoke iki. Iya ketoke. Tau apuke ketoke. Jadi, saya ikut apapun yang menjadi peraturan pondok. Saya ikut arahan kiai. Anak kula ajeng jenengan pripun kempun derek. Harus seperti itu, Li. Makanya saya dulu kemudian nggak berani pulang tanpa diizinkan oleh kiai. Karena waktu lulus zaman, wong mondok iki kudu suwe. Lah saiki Gus kadang-kadang anak mlebu pondok, wong tua kakean ngatur. Nggih napa mboten? Tur titik-titik pamit. Mbahne loro pamit. Mbahne rabi pamit. Tonggone slametan pamit. Wedhuse meteng pamit. Kucinge mana pamit. Wong ya teko niki lho. Teko. Ya melu bengok. Biasanya kaosnya ireng biasanya. Ini menunjukkan apa? Bahwa ketika kita masuk pondok, hak kita itu sepenuhnya berada pada kiai. Makanya kenapa tadi Syekh Abdul Qadir mengatakan man arada sholah fal yasir ardon tahta aqdamis suyuh. Niku nyuwun sewu sing ngendikan Abdul Qadir Jailani. Saya siap menjadi keset bahkan. Makanya kalau kemudian Sayyidina Ali mengatakan anak abdun man alamani walau harfan wahidan, ya lumrah-lumrah wae. Coba kamu bayangkan sekarang menjadi masalah guru ngeplak murid hanya sebatas pembinaan jadi masalah. Yang terakhir di Demak, murid ngelempar sandal Gus, ngenai mustokone kiai. Akhirnya dikandani, kowe aja nakal ya dikeplak, lapor ke polisi, dituntut didenda 25 juta rupiah. Padahal gurune itu nyuwun sewu, ngajar diniyah hanya dibayar 110.000, itu sebulan dibayarkan per 4 bulan sekali. Saking nggak punya uang, motornya dijual. Hanya ditawar motornya 500.000 rupiah. Saking ngeleke motornya. Delala saya ndelok ning TikTok nih. Langsung saya datangi ke sana, saya matur sama gurunya, Pak Kiai, jenengan ra usah bayar 20 juta, yang bayar saya.
motornya nggak usah dijual, jenengan saya belikan motor baru. Tak takoni, jenengan pilih pundi? Omahe dibangun apa pengen mangkat umroh? Bojone nangis, Gus, kula pengen umroh kali bojo kula kali mbok kula. Alhamdulillah 3 orang saya berangkatkan umroh. Maksud saya apa? Adik-adik supaya berpikir betapa berharganya guru itu di mata santri loh. Lah, maka kemudian hari ini framing jahat kepada kiai, kula mboten kaget, Pak. Soalnya ngeten. Sayyidi Syekh Abil Hasan radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan begini. La yakmulu alimun fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in. Seseorang itu belum sempurna keilmuannya sebelum diuji dengan 4 hal. Makanya saya meyakini setelah periode Habib dihajar, hari ini Kiai dihajar, dua-duanya yang kemudian dibenturkan, saya yakin kesini nanti akan terjadi persatuan. Karena aku ki hafal Gus, modele wong NU. Wong NU kuwi lak duwe musuh kompak. Tapi lak duwe musuh biasane musuhan dhewe. Geger. Tambak beras lak dimusuhi wong jaba, Gus Aam karo Gus Wahab kompak. Tapi laran duwe musuh Gus Aam karo Gus Wahab seolah-olah musuhan. Ngeten lho. Lah, niki penyakit awake dhewe lan duwe musuh kompak, ora duwe musuh-musuhan dhewe. Bola-balik kula niku sindir, napa to wong NU niku kon kompak angel. Soale sing salah niku guru TPA, guru TK, Cil. Kok sakit, Pak? Mergone mbiyen jaman TK ki diulang lagu judule balonku ada 5. Lah kok sakit? Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon hijau. Dokter, pertanyaan saya, kenapa yang meletus balon hijau? Kamu kok hijau itu warnanya NU. Mila ngomong NU ki kon kompak, angel soale balone Meledos. Bar meledos, Bah. Niki wonten geger. apa meneh? Wonten anak ilang lho. Ning guri nangis. Ngapa ndelok? Iki lho. Iki ganggu wong ngaji ya. Lah pripun lho iki mangke lah bocah nangis sampai anak apa-apane. Sampe tanggung jawab. Gaweke meneh kok. Lah iki ngawur sampean iki. Pak poe Telah ditemukan adik hilang berbaju hitam teng wingking. Jenenge sapa? Kamila. Hei, mboke Kamila ndi? Lho. Anakmu hilang lho. Woi, mboke Kamila. Langsung ke belakang panggung, jenenge Ibu Fitri. Tri, anakmu kene Tri. Pas nangis ning mburi lho. Cacah jipek lho. Pun, Mbak. Sampun, Mbak. Pun mantun. Nggih, si Kamila nggih, mbokne mriki goleki niki. Nggih, Tri, Fitri jenenge mboke. Bapaknya percil. Sanes. Lah kowe kok ngerti kok tanggung jawab. Loh, iki jangkrik panitia ngomong hilang enak hilang. Bocah cilik ning mburi nangis. Lah mesti biyen nang ning Jombang, ayo. Ora aku tenan. Tri, anakmu ning mburi Tri. Ayo boe. Ayo kita diton. Lah kamu kok ngerti? Yo ben, monggo Pak, pun. Layak mulu alimun fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in. Ini ujiannya para kiai ini. Mereka belum berada pada wilayah perfeksionis kesempurnaan sebelum diuji dengan 4 perkara. Yang pertama napa? Syamatatil a'da. Jelas orang-orang seperti itu akan dihina oleh musuh-musuhnya. Nomor loro napa? Wa malamatil asdiqa. Bahkan kadang-kadang sing ngeceki kancane dhewe. Yang nomor 3 apa? Wa ta'nil juhala, iki sing paling cilaka. Wong goblok melu-melu ngenyek. Melu-melu komentar. Ana ora ngono kuwi. Banyak. Oke. Sing nomor 3, sing nomor 4 sing paling lucu meneh. Wa hasadil ulama. Hasate para kiai. Maka selalu saya bilang, yang ikut komentar hari ini itu ya golongannya papat iki, Cil. Nggih. Ruwete dina iki. Yang pertama adalah apa mau? Syamatatil a'da. Jelas musuh-musuh kita. Wong sing ora ngerti karo pesantren, nggak ngerti tradisi pesantren, tapi melu komentar. Yang memang dari awal itu nggak seneng dengan pesantren. Maka saya mencatat, Transkop, Trans TV dan Trans 7 dari awal itu memang banyak nggak suka dengan tradisi Ahlus Sunnah. Contoh,
Dulu ada selebritis mengatasnamakan hijrah, dia mengatakan apa? Ngadani bayi lahir itu nggak ada dalilnya. Yang ini bertentangan dengan tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lawang anak lahir diadani wis ora jelas kaya percil, apa meneh anak lahir diidoni, dipisui. Sopo? Lah kaya kowe lho, Cil. Anak lahir diadani wae cek ndablek, apa meneh anak lahir dipisui. Suwi. Mamane Hengki lahir, cenger, kowe pisui, Cil. Tak sing misu aku viral meneh, Cil. Aku ya, kulon. Iki cenger. Cok. Aman. Nah sing misu aku aman. Oh jangan-jangan dirimu biyen lahir dipisui, Kang. Ora, aku didoni. Jadi ben lucu. Lah wong biyen mlae perceki lahir, bapakne malah langsung nembang kupinge kok. Mangkubur Asu, aku nih pikir langsung udut ning arep pamat. Bahaya kok udut kuwi lho. Apa ya mungkin kowe iso. Dari awal framingnya memang jahat, Gus. Dia mengatakan bayi lahir diadani nggak ada dalilnya. Kirim doa untuk orang mati tidak akan pernah nyampe. Ini TV ini, Gus. Trans 7 dan kawan-kawan ini. Jadi framingnya dari awal itu memang sudah nggak baik untuk kita. Puncaknya adalah ketika kemudian kiai dianggap memperkaya dirinya sendiri dengan menjadikan para santri sebagai budak. Delalah, Cil, salah musuh. Nggih. Sing di framing sekali Mbah Anwar Mansur. Orang seikhlas beliau. Umpama sing di framing mung Miftah biasalah. Biasa. Oh, kita dibully biasa, Cil. Lah, jenengan niku nopo? Enteng. Enteng. Aku takoni le, Gus, banyak orang yang memusuhi Gus Miftah, kenapa Gus Miftah diam saja? Saya jawab, karena tidak semua orang penting di mata saya. Makanya ada nyuwun sewu, boleh nambah guru, tapi jangan ganti guru. Ikutlah yang pasti, jangan ikut yang mungkin. Karena dalam setiap kemungkinan belum tentu ada kepastian. Ayo. Lah melu kiai tambah beras kira-kira pasti apa mungkin? Pasti. Melu kiai NU pasti apa mungkin? Pasti. Ikut yang pasti, jangan ikut yang mungkin. Adik-adik juga begitu, jangan suka di ghosting sama cowok. Cowok yang suka ghosting itu cowok yang hanya memberikan kemungkinan. Makanya cowok, santri cowok kalau ketemu santri nggak usah ngile, sampaikan kepada dia, Dek, non mati ketemu bak saja dibaca iklab, masa aku ketemu kamu tidak ijab? Alah. Iya ya, masa ketemu teh itu dadi opo sekaya ngono ya Bay, gumun lah. Apik lho Mas. Kata-katane lho akeh. Iki tak serap Terus yo sesuk digawe wayangan. Kowe ngomong es teh tak ajar loh gue. Sing endi? Wis sampean ki oke kok Ibu. Jal iki gawe parian, sing apik gabah. damel apa? Ah, sing apik tak sangoni. Sing apik sangone lho. Iya. Nak sing apik lho, Sing apik. Aku sapa kok. Contohnya awakmu Contohnya percaya. apa? Iki santri ra sembarang santri, santri Jombang wani-wani. Enek tipi ngenyek kiai, digertak santri langsung TV wedi. Eneng TV saiki wedi. Gertak selesai, Pak. Weh, ayo Santri bentino ngaji, hormat karo para kiai. Kowe kok nggawe ngono ya? Ana pari ning Surabaya dari santri untuk Indonesia, dari santri untuk Indonesia. Percel 500, selentem 500. Betul sama, betul sah. Oh, ya Rasido. Nggih, Pon, nggih, Pon. Kowe iki piye to Sing jare ora jelas lho, usah. Kang. Oh, ora. Ya, dengira ora lho, dengira. Jono lho, Pak, sampean Pak, kok lali. Ya, Iki lali lho sampean. Wingi lali Pak aku. Dia wingi lho, nyocel kowe 3 juta. Terus Sampean langsung pelencing lali mandengi. Lali sampean Pak dengi, Pak. no 500 sih. 500. Tenan Pak. Ya. Suwun Mbah nggih. Sendom. Nggih, sehat terus Mbah nggih. Matur nuwun. Iki lali masalahe. Ah, saiki Hengki. Urung kowe. Urung kok jalu. Kowe iki pantun sik nyuk munyuk.
Ana roti dipangan kodhok, iki hengki lanang apa? Wedok. Enek kodhok diwadahi panci, aku dudu wedok tapi aku Basi. Lanang asli. Lanang asli kok Malah lanang asli ngono asli. Ya saiki sir kowe varian. Ana gabah warnane ireng. Ora ana gabah ya coklat kok. Gabah kok ireng kuwi lho. Gabah coklat kemasan. Ana jadah ning dhuwur areng. Lah lanjut akane dipangan. Lha kuwi piye? Goblok. Sare mangan sapa heng? Sopo? Oh alah. Kowe ora krenyes-krenyes to kena ngono. Ana uyah dicampur klenteng. Apa kuwi? Ora kanggo. Ora kanggo. Cara aku tak parian nyapa mbok jawab. Parian. Iya. Ning sawah. Ning sawah ana wereng. Ning Semarang tuku cengkeh. Abah Miftah pancene ganteng, tapi sayang wedi karo es teh. Sabar. Awakmu lho. Aku sapi-apik iki lho, parianku. Sel. Hengki. Buri wi lho. Hengki, nyoh 50.000 weh. Ora jelas. Goblok. Oh, alah gara-gara es teh gak 50.000. Wis diomong ya aja es teh. Lah gara-gara sing buri wi lho. Lah mau wis ganteng lho. Ya ngene kaya. Lah tapi burine kuwi lho. Mosok yo. Kok 50 kok ora jelas kok. kowe ini lho. Aku gaweane to, gaweane sing apik to. Ini tak bisi. Blok. Iya iya. Piye? Iki ne BRI. Oh iya BRI. Iki acarane kan BRI. Ya pernah. Iya. Ayo. Wong Pak, eneng pari pinggir kari lho. Ayo. Ana pari ning pinggir kali. Ayo BRI. Ayo nabung ning BRI. Eneng gabah. Eneng gabah dicampur cengkeh apa mistawati karo. Kok balik kuwi. Balik ke 50. Lagi. Balik. Bayar 50. Balik. Wis ora Wong kok Aku mau ngarepe wis ora lho. Kok mburine kok. eneng kali. Ayo. Eneng kali Pinggir ditanduri pari. nabung nih BRI. Ayo Ayo lah bos. masyarakat mriki nabung ning BRI Surabaya, Surabaya Jawa Timur, ning Jawa Timur. Gus Mitawati karo ora dadi kuwi lho. Iki panjang umur. maksudnya iki ora kok wedi karo ST iki ora. Piye? Mesti iki wedi karo legi. Oh, legi. Menjaga kesehatan. Oh. Rob, Ya kowe ngisi dhisik, Iya, tambah beras. ayo. Ayo Hengki, Tambah yang beras. sama. Kau beras. Tambah beras. Ayo. Lah kok malah meneng ae. Tambah beras kuwi pondoke. Pinter-pinter yo santrine. Hitungane Oke. panjang umure. Muga-muga berkah ngelmune. Muga-muga berkah ilmune. Ayo Hengki. Ayo pondok ning tambak beras. Kabeh terbukti wis kualitas. Ya. Hormat marang yaine. Ayo bareng-bareng ngombe es teh. Kowe aja anu to. Aja ngono lho. Sebentar Pak. Kula totone Pak niku kula toto Pak. Isin kula bagi. Isin, no. Ketua grup isin kula. Prop. Sing apik lho, Bro. Segene sing apik lho, Joan. Sing apik gemi. Sing apik. Nadan. Etan kali kulon kali tengah-tengah ono tampa awan ngaji sore ngaji bareng karo Gus Miftah ngaji bareng karo Gus Miftah. Robo 500. Terima kasih Abah.
Kowe ngopo ya? Kula sukane lancar. sing dimaringi iku Prabu. Ketuane aku. Pimpinan. Iki apa? Terima kasih Abah. Ya. Kira iso. Gus Miftah baik sekali. Ya yo. Seneng berbagi ning para santri. Seneng menehi rejeki budal ning bakul es teh ning tanah suci. Ape. Yo rene, Heng. Ape. Nih. Ya ngono lho, langsung tek ngono. 50.000. Cil, Ya, Pak. ora nek udah-udahan, Cil. Lah kowe masalahnya nek style. Style. Beda karo kene iki pokoke aja nek ngono aneh. Ora oleh ya? Minor. Apa Amit Mbak nggih. Ya. Niku temu di, Mbak? Betul Takoni. Mbak, apa ning di, Mbak? Pipis. Urung oh alah pipis, urung buyar. Urung buyar. Mas, ngerti. Piye? Kalau mungkin pengen ngerti sing wali santri teng mburi mriko. Sing mriko nggih, Pak, nggih. Tanggapan terhadap pondok iki kaya ngopo? Sing mriko, Mbak nggih. Sing mburi sing Mangke wali kula tak sing mriko, wali. Pak. Mangke kula tak mriko. Jamaah-jamaah Mangke sing ditingali sing ibu-ibu, wingking. Ane Cil, Dalam. sadurunge. Mosok perwakilan tanpa beras terus ono sing sambutan. Oh, nggih. Gus Saam kon nyambut no Gus. Saam. Saniki? Sesuk. Oh, yo saiki kok. Lah nggih sakniki. Yo nyambut apa? Nyambut napa lho? Yo Gus Saam parian. Parian. oh, nggih parian dhisik nggih Gus Saam. Lah nggih. Kowe parian dhisik. Oh iya. Ngatek sik larang ngatek uteke rada ra kena iki. Piye iki? Wis sing parian. Nyapa? Nyapa? Aku 50.000. Ya kudune awakmu kuwi golek tarian Pone lagumu sing anyar Kalamun. Tapi sire gak awakmu. Kalamun. Sing ndi, Pak? Kalamun. Kan kowe Oh iya. Sakit. Kalamun to? Oh, Kalamun tapi nggo siranmu dhisik. Oh. Lah tukang nginteng matane kebiake. Halo. Iya. Panjang umur Gus Miftah. Matur nuwun Mas Roni. Sami-sami. Sekarang Assalamualaikum santri yang warahmatullahi ngomong siapa? wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santri. Jaler nggih, Pak? Heeh. Jaler, Pak nggih. Kamu Bapak kayak wedok dhisik baru lanang. Oh ngoten, Sririen. Oke. Santri. Saya pengen ada santri yang bisa mengungkapkan kalimat yang luar biasa untuk kiainya. Oh ya. ditunjuk kayak. Nah, itu Oke, Mbaknya itu. Wah, kewoploki kancane mesti kok dijaluki. Uding kancane maju. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Kat wabarakatuh. mau santri putri kita sing ngucapke salam kowe ora dijawab, Cil. Aku wis gak salam ritek, Mas. Soalnya kan kowe iki menurut Mbak termasuk golongan minal jinnati. Suki. Mbak siapa namanya? Nduk. Rifkoh Maulida Azadi. Rifkoh Maulida Azadi. Maulida Azadi dari mana kamu, Nduk? Dari Malang. Oh, dari Malang. Dari Pondok Al-Latifiyah 2. Alativia 2. Oh, lari nih Bung Munjida. Mbak, panggilannya Mbak siapa? Rifkoh. Rifko. Mbak Rifko, cita-citanya pengen jadi apa, Mbak? Sak keneke. Cita-cita kok sak keneke. Mungkin selama ini Apa? sebagai remaja yang labil, kita mungkin punya cita-cita yang bervariasi. Tapi sejauh ini selama di pondok melihat adik-adik membersamai adik-adik belajar, jadi ingin guru yang tulus. Oh, pengen jadi guru? Iya. Oh, luar biasa. Amin. Jadi guru yang ikhlas dan mengikuti sudah- proses adik-adik yang Kamu sudah jadi Masya guru di Allah. sini? Oh, sudah jadi guru. Oh, ustazah. Oh, ustazah, Cil. Ustazah. Bu ustazah, tolong mundur dikit. Karena apa? Cantiknya kelewatan. Asik. Ya. Tak golok-golok. Tak golok-golok. Jeli ya. Oh, mualimat. Coba Mbak Rifkoh, ungkapan terdalam dari hatimu untuk para kiai-kiai kita. Mungkin untuk saat ini saya tidak mampu dan belum siap dan saya pun juga bukan siapa-siapa untuk mengungkapkan beribu-ribu bahkan berjuta-juta rasa terima kasih kami sebagai santri untuk para asatid wa ustadzah dan para kiai dan bunyai kami.
Namun mungkin dari saya pribadi, bagaimana ungkapan saya, terima kasih saya untuk para ustadz dan ustadzah saya dan para bunyai dan Pak Yai adalah dengan cara saya ingin memperbaiki diri dan saya ingin sekali selalu berpedoman dan menjadikan para bunyai dan Pak Yai sebagai uswah saya dalam menjalani hidup ini. Dan selama ini pun di kelas Amsilati maupun Gembo Adi Pondok, saya tidak lupa untuk selalu mengajak adik-adik saya untuk selalu kita mengingat dan menjadikan uswah para bunyai, para Pak Yai dan para asatidz wa ustadzat kita dalam ikhlas dan perjuangannya dalam mengajar Mbak kita. Rifko, kamu selama jadi santri pernah nggak merasa sebagai budaknya Kiai? Boten, Boten. Kamu merasa nggak dijajah sama Kiai sama Bunyai? boten. Yang terjadi selama ini apa? Pripun? Yang terjadi selama ini seperti apa? Kebijakan macam-macam. Kamu nggak merasa terjajah toh? Boten. Karena dibalik semua perintah maupun apa yang dituturkan Bunyai maupun Ustadz Ustadzah itu adalah mempunyai hikmah ataupun pesan, dan itu nanti akan bernilai bagi kita semua untuk kehidupan selanjutnya. Kita tidak tahu hikmah ataupun tutur kata Bunyai atau Pak Yai kita itu akan pasti akan bermanfaat bagi kita kapan dan di mana gitu. Ya, kamu percaya dengan berkah nggak? Nggih. Percaya dengan berkah? Nggih. Pernah merasakan berkah dari ibunya atau Kiai seperti apa? Yang pendek saja. Pernah punya pengalaman soal berkah? Kalau saya banyak banget. Kamu pernah punya pengalaman soal tabarukan? Berkah yang kamu dapatkan apa? Karena orang di luar sana banyak yang nggak percaya dengan berkah. Mereka menganggap berkah itu hoak. Padahal bagi saya nyata. Nanti saya mau cerita soal berkah. Pernah merasakan, Duk? Mungkin pernah tapi nggak ngerti bentuknya kayak ngapa, Duk ya? Nggih. Ya udah nggak apa. Sejauh ini dereng. Nah, ya udah. Kamu udah menikah belum? Dereng. Oh, Tasik kelas gangsal mualimat. oh mualimat. Nggih. Cil, Dalam urung nikah. nggih. Aman. Bungkus. Oh, bungkus ki lho apa? Maksudnya niku lho artone dibungkus kula wonten mriku. Takoni kalau dikasih uang untuk beli apa? Oh iya, kalau dikasih uang untuk beli apa? Oh. Apa? Ditabung. Oh, ditabung. Lah, tabung 100 saya cukup, Pak. Kok 100 sih lo? Tapi sorry Mbak Rifko, kalau sama cewek saya nggak pernah mau ngasih uang, maunya ngasih nafkah. Iya. Gamelo aku. Mbak Rifko, Kurang tok isine. Ya wis Mbak Rifko. tabung, 700 sil, 700 sil. Mbak Rifko nggak ada rencana beli es teh, Mbak? Suka es teh apa enggak, Mbak? Lebih suka air putih. Iya. Air putih menyehatkan. Mbak Rifko, kalau minum es teh, tolong gulanya jangan diaduk, Kenapa, Mbak? supaya manisnya di akhir. Karena kalau manisnya di awal sudah biasa, kayak cakapnya pacarmu. Iya. Asik marah dipik. Alah, iya. Santri cowok. Pilih aja. Oke, sing mriku nggih, Pak. Berikan sampun. Terserah. Kayak coklat teh. Sing atos sih. Sing tengah, sing tengah. Oh iya itu. Oke, yang itu. Sik, nggo sik. Sing dawa sik adoh kayak. Oke. Assalamualaikum. Tuh, sebentar itu dulu. Mike kayak lo, Mas. Mic-nya Mas. itu loh. Itu loh. Mike kayak lo. Apa nanti sampean? Nah, oke. Assalamualaikum. Siapa namanya? Muhammad Abdul Latif Muhammad Abdul Latif. Kamu dari mana Mas Latif? dari Bandung, Dari Bantul Jogja? Jawa Barat. Bandung. Oh Bandung, aku Bantul. Di sini kelas berapa kamu Mas Latif? Kelas 5 Mualimin. Kamu sampingnya kamera, jangan di belakang kamera. Agak kanan. Kanan teh. Jalan. Kelas berapa kamu? Kelas 5 Mualimin. Kelas 5 Mualimin. Oh kamu Mualimat. Jangan-jangan kamu jodoh sama Mbak Rifko. Iya. Amin. Podok kelas 5 nih lo Bunyai. Kayaknya mereka nyetrum lo Bunyai. Tapi sorry Mas Latif, kamu sama Mbak Rifko beda pemikiran. Latif mikir Mbak Rifko mikir kecil. Iya.
Enggak Pengen ngidoni kuwi kok dadak. iya kita. Mas Tep mikir pengen ngidoni. Iya. Tep, Cita-citanya Mas Latif pengen jadi apa? Tep. Jadi presiden. Wah, Istimewa. apik. Umpama Udah. Tep. Bumbong, kamu pengen jadi presiden. Ada nggak pesan untuk Presiden Prabowo? Coba. Kalau kamu ngomong sama saya, pasti sampai Pak Presiden. Ayo, ada pesan apa untuk Pak Prabowo? Yang bagus pesannya apa? Berikan yang terbaik untuk umat. Khususnya santri. Oh, khususnya santri. Santri, oh iya. Santri tambah beras sudah nerima MBG belum? Udah. Sudah. Sudah. Mbak sudah belum? Sampun. Bagus nggak programnya Pak Prabowo? Ini kemarin hari ini pas ulang tahunnya Pak Prabowo. Nanti kita bikin ucapan ulang tahun Pak Prabowo, mau nggak? Nanti kita bikin ucapan, tak posting, tak kirim ke Pak Prabowo. Nah, Mas Latif, kamu pernah nggak merasa jadi santri itu sebagai budaknya Kiai? Tidak. Tidak. Kalau ada perintah, ada dawuh dari Kiai, kamu anggap sebagai apa, nak? Tep, kamu gini, Tep. Mana gitu? Manut aja, Pak. Manut. Kenapa kamu manut? Mencari berkah. Nah, berkah itu apa menurut Latif? Ziyadatul khair. Ziyadatul khair. Berkah itu ziyadatul khair, ziyadatul mahabbah, ziyadatul sa'adah. Jadi keberkahan itu akan menumbuhkan kebaikan, kebahagiaan, dan rasa cinta. Kalau namanya cinta tidak ada istilah terpaksa, betul? Oke. Makanya saya sering bilang begini, Bu Nyai. Kenapa kok kiai-kiai itu biasa disungkumi oleh santri? Karena dulu zaman jadi santri, kiai itu juga sungkem sama kiainya. Jadi walaupun sekarang dia bergelar ulama, dulu nggak pernah nyantri, dia nggak tahu suka dukanya sebagai santri. Adanya kiai itu sekarang dihormati sama santrinya, karena dulu ketika menjadi santri, dia terbiasa hormat kepada kiai. Makanya aradallah ang takuna mahbuban la muhibban. Allah itu mengendaki kamu tidak hanya sekedar mencintai, tapi juga dicintai. Jadi kalau kamu pengen dicintai, syaratnya juga harus mencintai. Hari ini kita mencintai kiai, besok kamu jadi bunyai, insya Allah dicintai oleh para santri. Latif hari ini mencintai kiai, besok Latif jadi kiai akan dicintai oleh santrinya. Amin. Amin. Sopo ngerti besok Latif di pondok pesantren, Cil? Oh, enggak. Kan nggak pernah tahu kita. Tep. Pondok pesantren Al-Latifiyah dengan Kiai Latif, dengan Bunyai Rafiqah. Asik. Nyawa Tep. Apa Tep berkah tadi? Ziyadatul khair. Kamu pernah merasakan berkah dari Kiai nggak? Sering. Apa contohnya, Tep? Apa Tep contohnya? Gampang menuntut ilmu. Oh, berarti Latif pinter kita iki. Pinter lah Tep. Kita kok. Aku ngomong Latif, kenapa mbak-mbaknya teriak? Jangan-jangan Latif idolanya santri putri ini. Iya. Tip, satu kata untuk Kiai, Tip. Ya, terima kasih untuk para guru yang sudah membimbing kita. Karena dengan guru kita karena dengan guru kita bisa mengenal Kanjeng Nabi Muhammad, dan dengan guru kita bisa mengenal Tuhan. Bandung. Kamu ngaji di sini kan Pegon. Kamu Sunda apa Jawa? Sunda. Bisa kamu ngikuti? Pakai ikiku bisa kamu? Atau Bisa. pakai bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Oh, pakai bahasa Indonesia. Di sini juga ada Gus. Gus Am. Ngaji kita pakai bahasa Indonesia juga ada. Oh, Jawa, Pak. Oh, Jawa. Kamu bisa mengikuti nggak? Bisa. Kan kamu orang Sunda. Iya. Nah, coba kamu ngomong Sunda. Kumaha damang. Atos. Ah. Coba kamu bilang sama Rafiqah, aing kabagos ya. Iya. Alah, Latif ya apa Tep. Ya dah Tip, jangan Tip, 700 Tip. Ya Cil, Gini, hitungnya Pak. 700 Cil. Hitung Cil. Yo, hitung aja kesel aku hitung duit. Gua tak transfer Tep. Alah transfer iki lho. Omah mbok saiki kabeh. Lu gotoy lo Ci. Ya Allah, seneng aku ketemu santri. Balik Gus. Aja kakek Gus Iman cangkemmu.
Ya wes, Mas Latif. Mas. Kamu pengen mengucapkan apa sama Apa? tambah beras, sama baru lulum? Kayak siapa? Kayak santri apa masyarakat cakak kanan bengok-bengok kayak? Santri. Kayak sing lemu aja sing lemu nganggo kolor kayak kaosan kayak. Oh, cah loro pingsut. Kayak 700 kayak santri iki mocel. Sampun, Pak. Wis. Ki, pingsut. 300 sedeng jawab kok kali Gus. Iya 300 sedih. Ya. 300 sedeng. Joinan nih. Ki santri nih Gus Wahab iki jan. Barengan yo. Bareng. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang batik namanya siapa? Yang batik namanya siapa? Saukon Gus lakope apeng. Oh, Saukon lakope Apeng. telek. Aduh. Ya Allah. Ape. Satunya siapa? Kula namanya Nur Wahid. Lakope sapa? Lakopnya sambat. Sambat karo sapa ya i? Kula sering sambat teng pangeran Gus. Oh, apik. Asik. Satu apek, satu Wahid. Wahid Dari mana Hid? Wahid rumahnya Madiun. Oh, Madiun. Kalau apek? Lamongan Gus. Oh, Lamongan. Gone soto. Lamongan gue pecel lele. Iya, Pak. Iki Wahid apek juga pecel lele. Pecel lele. Penggemar cewek lemu-lemu. Kamu kelas berapa, Pak? Kula Unwaha. Eh? Alhamdulillah nembe masuk kuliah. Unwahab. Ji. Universitas Bahasabullah. Kamu fakultas apa? PAI Gus. Oh, PAI pengen jadi guru. Boten Lah pengen jadi apa? pengusaha. Wah. Asik. Ngeri. Pengusaha apa? Sembarang kalir pokoknya berkah Gus dan halal. Kowe ning pondok wis usaha apa saiki? Kula sakniki Ah. alhamdulillah tumut kantin. Oh, melu kantin. Kalau siapa? Wahid. Wahid. Kamu kelas berapa? Kuliah apa pentil? Kan kalian sudah mahasiswa. Dulu di sini dari pondok. Ji. Coba kudune kowe kudu ngerti tabarukan iki kaya ngopo. Pernah nggak merasakan berkah kiai itu nyata? Alhamdulillah Gus. Contohnya apa, Le? Ketika saya ada kesulitan di situ pasti ada kemudahan Gus. Pasti ada saja. Alhamdulillah contohnya seperti halnya ketika saya uang habis beberapa hari, alhamdulillah ada rezeki dari teman entah rokok ataupun yang lainnya. Oh, kayaknya kamu sudah mulai mengurangi rokok ya? Rokok kanca-kancane maksudnya. Nah. Ya satu Kalau kamu, Le? Wonten apa Gus? Coba pandanganmu terhadap kiai itu seperti apa? Nggih, sangat istimewa Gus yang membimbing kula lan rencang-rencang menuju jalan yang baik dan benar. Niki wonten kata-kata Gus saking parlare. Apa kata-katanya? Lebih baik menjadi budak kiai ketimbang jadi budak FYP. Iya. Tambah 100 niki Gus. Oh, alah kok jadi tambah. Perjanjiannya 300 Wis rupamu kaya kalkulator. Sedekah Gus asodaku tau taul bala. Lah, aku didalili santrine Gus Wahab jan. Ya wis, El. Masing-masing 500 sih. Masing-masing 500. Matur sembah nuwun. Kagem yai kula Gus Miftah. Moga-moga kowe melu sugih kaya Gus Miftah. Amin. Amin. Padha sugih Gus, tenang mawon amin. Ya. Rupamu Hid, Wahid. Oh. Jan. Takul pecel. Jeh, kula perwakilan kali Pengen Cak Wahid. apa untuk tambah beras? Kamu Nuwun. kalimat untuk tambah beras. Is the best forever. Kurang ajar. Is the best forever ngene kok piye? Maksudnya itu selalu melekat di dalam dada hati. Gus. Jadi ada kiai saya yang ingin dijatuhkan atau apa, kita berdua insya Allah selalu siap ready di garda Pokoknya depan. samina watan sama kiai ya. Jeh, leres. Oke. Ya wes Ki, sacili iki. Kan Oh, membungkuk ini. iki. Ini kecil ini, Pak. Makasih Mas Ape, Mas Wahid. Oh iya. Iki kita sacili iki. Oh iya. Kakakmu tuh. Siapa namanya sayang? Al-Ghazali. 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 Al-Ghazali putrane sinten? Putrane Cak Anang. Cak Anang. Oh, Cak Anan. Iki anake dene Cak Anan, Bos. Masa lah. Kan bela ya. Cak Anang, Bah. Oh, Cak. Iki kan masih cunda ketok iki. Siapa? Coba lah wedok iki. Siapa namanya? Al-Ghazali Alfa Ulumuddin Baktiar. Waduh, Al-Ghazali Alfa Ulumuddin Baktiar. Ngulumuddin Baktiar. Nggih. Ngulumuddin Baktiar. Ulumuddin Baktiar. Bapakmu namanya? Anang Baktiar.
Anang Baktiar. Bapak mono rai. Pak, Pak, selalu anaknya Pak. Bapakmu Pak Anang kerjanya apa Pak Anang? kerjanya bakul Bakul apa? balon. Oh, bakul balon, bakul balon. Mas Al Ghazali sekolah di mana? Sekolah di MI Pulau. MI Pulau. Nggih. Besok pengen mondok nggak? Insya Allah nggih. Insya Allah nggih. Mas Al Ghazali cita-citanya pengen jadi apa? Pemain sepak bola. Siapa idola pemain bolamu? Idola siapa? Ronaldo. Ronaldo. Klub yang paling kamu sukai apa? Madrid? Joker. Eh? Joker. Wow. Ora apa-apa, Bang. Wow. Aku anggar milih. Joker tuh klub mana? Klub pondok? Nggih. Klub pondok ngendi Joker iki? Pundi? Jombang. Oh, alah. Alah niku lho Pak, saya metu. Yoker iki ngerti kepanjangannya apa, Cil? Apa? Yoker, yen ora kerja enake remi. Cakep. Heh? Boten. Oh, mboten. Mboten. Kowe seneng Madrid apa Barcelona? Madrid. Ah, koncoku. Lah Barcelona kata sangoni kowe. Soalnya kowe lambujang tanggal 26 nonton nang Madrid punya. Ya wis, tak takoni. Dijawab, lek iso jawab tak sangoni. Siapa pencipta lagu Ya Lal Waton? Nanti dulu. Mbah siapa? Bawa. Iya, pinter. Cah cilik pinter lagi loh. Nah, siapa nama Presiden Republik Indonesia? Pak Prabowo. Ya wes, kalau Oleh Pak Gibran. oleh Pak Gibran. Ya. Kalau tak kasih uang untuk beli apa? Beli. Balon? Beli sepeda. Hah? Beli sepeda. Kamu belum punya sepeda? Belum. Sepedanya untuk apa? Sekolah? Nggih. Jauh nggak dari rumah ke sekolah? Ya nanti tidur di rumah Uti. Enggak, Mas. Dari sekolah ke rumah jauh nggak? Jauh. Jauh. Jadi pengen naik sepeda. Sepeda harganya berapa sayang? 1.500.000. Sopo sih ngomong siapa? Kita cah loro kamu. Kita loro. Cah loro kamu lho. 1.500.000 bener untuk beli sepeda. Nggih. Yaudah, tak kasih 1.500.000 untuk beli sepeda. Alhamdulillah. Mbah, Eh, bendara kekurangan. oh kurang duit. Oke. Ya tambahi. Se, tapi ada syaratnya. Nggih, napa? Baca Pancasila. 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 1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. 3. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Al Ghazali luar biasa. Ini tak kecil. Nah, tak kasih 1.500.000 untuk beli sepeda. Tepuk tangan tuh Al Ghazali. Ini sayang, ya. Beli sepeda ya. Nah, kalian ini. Nah, Matur suwun. ya. Pengen ngomong apa kamu? Dalam. Pengen ngomong apa? Ada pengen disampaikan? Ojo rek sakno. Pinter cah iki pinter. Betul. Orang terprovokasi karo cangkemmu ya. Ojo. Aja apa? Matur suwun. Gus Miftah, sampun ten Jombang. Loh, gue mikir Jombang lho, ora mikir awake dhewe, top kamu. Nggih. Ya, mudah-mudahan jadi pemain bola ya. Nggih, amin. Minimal jadi gelandangan ya. Gelandang serang, Gelandang serang. Gelandang serang. Gelandang serang. Serang, joker ya. Ya, makasih Mas Besok. Ghazali. Nggih. Wow. Malah joker gitu loh. Iya. Kayak, duitnya dicolong kancane kuwi Enggak, Bang. Langsung, itu sama masnya. Langsung mlebu pagri. Iya. Duwe ngelmu Iso apa? mlebu pagi kok iya iki. Ilmune apa arek? Bapaknya sing di bapaknya kayak. Coba masyarakat di belakang yang nggak punya beras sama sekali ada nggak? Masyarakat di belakang yang nggak punya beras. Atau hari ini punya pondok dan tambah beras ra kuat ngirim ngacung.
Bener lah ra kuat ngirim ning anake ning pondok tak sangoni. Atau enggak duwe beras. Ibunya itu ya. Ibu. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu sinten namine? Nama saya Eni Rahmawati Bu Eni dari mana? dari Dusun Sambong Duran, Desa Jombang, Kecamatan Jombang, Kabupaten Jombang, Desa RT 1 RW 3. Desa Jombang, Kecamatan Jombang, Kabupaten Jombang. Nggih, Namanya Bu siapa? Eni, Bu Eni pekerjaannya apa, Bu? ibu rumah tangga. Oh, Ibu, tak pikir Eni sakit. Oh, mboten asolole niku. Ya, yo iso ya. Asolole nih. Kalau suaminya kerjanya apa? Kuli, Kuli di mana? kuli paving Gus. Kuli paving. Anaknya di mana sekolahnya, mondoknya? Anak saya tidak mondok, tapi katanya Gus Miftah tadi Ya, nggak nggak punya punya beras. Iya, saya nggak punya beras buat masak besok, Gus. Ono wong ki mencela kadang ngono ae. Malah kadang-kadang nyon sewu Bu, apa maneh nek wis ibu-ibu gabung karo ibu-ibu. Biasanya ono wae sing dicelatu, ono wae sing diomong. Wayahe mantenan, wayahe bowo, semerap bowo. Bowo itu jenengan datang ke mantenan. Oh, kondangan. Ono ibu-ibu datang ke kondangan, ningali mantene sing wedok wayu, sing lanang weh. Ki mesti kan ono sing muni, ya Allah, ayune kaya ngono kok gelem karo garangan anyang-anyangen. Ki kadang ono ae sing diomong ono ae. Makanya kudu sabar kumpul karo wong, sejam ae sabar padha kaya ngibadah 40 tahun. Niku nek sak jam. Nek 2 jam 80 tahun. Nek 3 jam 120 tahun. Kira-kira umure kula jenengan iki nyampe napa mboten 120? Lho kok iso mboten niku lho. Sing nyekel umur niku Gusti Allah. Kula jenengan gak ngerti, Bu. Ono wong tua sampai umurnya 100 gak mati-mati. Ono sing enom mati. Wonten apa kata? Kata. Makanya nek kados ngeten iki nggih, kumpul bareng-bareng. Gak ngerti Bu sapa sing mati dhisik. Bisa jadi jenengan dhisik kula keri. Utawa kula keri jenengan dhisik. Tapi gek nyuwun sewu, awak dhewe bisa memaksimalkan 1 jam sabar kumpul kalih wong. Napa malih pagi menika kumpul kalih wonge dengan tujuan kepengin golek keapian, kepengin ngelakoni keapian dalam rangka memperingati hari kelahirannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, jenengan nak kepireng ono sholawat diucapkan nyaut nggih. Mergane nopo? Malaikat Jibril itu pernah berdoa. Nek ono wong kok kerungu ono wong wacanan sholawat dekne gak nyaut, dekne didungakno cilaka kali malaikat Jibril. Dan doa itu diaminkan oleh Rasulullah. Moga-moga kula jenengan gak sampai cilaka kabeh. Dadi nek kerungu langsung nyaut, Allahumma sholli ala Muhammad. Kan ngono. Sederenge kula lanjut. Niki rencana pengajiannya diluk napa suwe? Kula manut tradisi wong Kalijajar mawon. Kula manut tradisi ini wong Kejajar mawon. Biasanya tradisi wong Kejajar nak pengajian kados ngeten buyare jam pinten? Ngene. Iki sing reguce meneng ya. Regu B, biasanya nak pengajian teng Kejajar biasanya sampai jam pinten, Bu? Oh, Masya Allah. Berarti kiai-kiai mriki nek ceramah nggih berjam-jam ngoten niku. Ya Allah, mantap domble lambeku. Shallu ala Nabi Muhammad. Dalam rangka seneng bunga. Ada beberapa tipe kalau orang menanggapi adanya Maulid Nabi. Ono telu.
Sing pertama, ana wong niki seneng sing pertama ana wong ki mlebet wulan Maulud seneng. Alhamdulillah mlebu wulan Maulud aku tak akeh-akeh maca sholawat seneng mergo wulan kelahirane Kanjeng Nabi. Itu yang pertama. Yang kedua, wonge biasa-biasa, bah mulut bah gak mulut napa nek basa mriki mulut napa maulid? Mulut. Bah mulut bah gak mulut aku ya biasa-biasa, ibadahku ya biasa-biasa. Jadi sing tengah niki biasa-biasa. Sing parah sing nomor 3, ana wong melbet wulan Maulud tapi malah benci. Duh, iki melbet wulan Maulud iki pasti marang ngene akeh ana acara, semales kabeh. Ngoten niku wonten, Bu. Yang seperti itu malah bahaya. Nyapa sih ana maulud-maulud barang iku nyapa? Padahal acara maulud Nabi seperti ini itu bentuk senang, bentuk bunga, bentuk sumringah. Napa nek basa Wonosobo sumringah napa? Ya sumringah, bentuk sumringah kita. Mung bondo seneng tok niki lho Bu, kula jenengan iso mlebu surga. Lho, lah jare sinten jenengan tingali ada paman Nabi yang sudah jelas tertulis di dalam Al-Qur'an masuk neraka. Sayasla narun dzatal lahab. Siapa yang masuk neraka? Abu Lahab. Mboten Abu Lahab tok, sak bojo-bojone. Tapi ketika Rasulullah lahir, Abu Lahab seneng, sumringah, bondone namung sumringah. Jadi wadal Kanjeng Nabi lahir ana budake Abu Lahab niku ngomong tenggene Abu Lahab, Hab Lahab dalem, ayo Lahab Lahab moh Hab iki lho Hab ponakanmu lahir. Wah, ponakanku lahir, ya Allah, seneng. Ya wes, sampean sing gawa kabar tak merdekakan. Sampean saiki wis bebas. Sampean saiki wis gak usah melu aku. Padahal nek cara zaman biyen regane budak iku larang banget. Nek cara Surabaya luarang. Napa nek basa mriki napa? Larang banget. Napa? Larange pol. Nah mriki napa? Larange pol. Berarti nek tenggene mriki larange pol, tenggene kula luarang. Akehe pol, ngene kula akeh. Ayuhe pol, ngene kula ayu. Gantenge pol, ngene kula ya ora ganteng. Awakmu ponakanmu lahir senenge luar biasa, sampai budak yang membawa kabar ini dimerdekakan. Wes awakmu saiki merdeka. Padahal nek cara zaman biyen nek diduwekno saiki budak niku regane em-eman, Bu. Semerap em-eman. Miliar-miliaran. Tapi kali Abu Lahab dimerdekakan. Kenapa dimerdekakan? Bentuk senang, bentuk bahagia. Padha kaya ngene lho, Bu. Misale ana ibu-ibu nadar kaya ngene. Aku meneh nek anakku iso ngomong, aku nadar aku maringi tonggoku HP siji-siji. Contoh, maringi HP siji-siji ning tanggane niku wajib napa mboten? Lho, sik baleni maneh iki durung nadar iki. Maringi HP tenggene tanggane siji-siji wajib napa mboten? Mboten. Tapi lah nopo kok dia kok maringi HP? Karena bentuk senang, bentuk gembira. Padha kaya ngene, aku meneh mulut Nabi saking senenge aku tak adake pengajian bareng-bareng. Itu namanya bentuk senang, bentuk bahagia. Mung bondo bentuk bahagia tok, Abu Lahab setiap hari Senin mendapatkan keringanan siksa. Apa maneh awak dhewe sing wis jelas seneng kalih Kanjeng
Nabi. Napa cukup mek seneng tok? Mboten. Kula jenengan nggih kedah niru akhlake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek kumpul kalih wong niku mboten sabar malih. Sabar banget. Sabare pol. Sampai pernah suatu ketika Kanjeng Nabi niku duwe tangga non muslim. Napa nek basa mriki non muslim napa? Nggih non muslim, agamane duduk muslim. Duwe tangga non muslim. Tapi kalih Kanjeng Nabi diapiki. Niku nek wong apik. Dadi ana wong elek tetep diapiki. Saiki jenengan bagian muni diapiki, nggih. Ya, sing melu muni diapiki kula dongake saged ziarah Mekah Madinah. Kanjeng Nabi niku nek ana wong apik, ayo nek ana wong apik, ana wong elek diapiki. Baleni maneh. Ana wong apik, ana wong elek, ana tangga apik, ana tangga elek, ana doler apik, ana doler elek, ana bojo apik, ana bojo elek. Berarti wonge tetep diapiki apapun kondisinya. Kanjeng Nabi niku nek ningali wong kok gorong apik, ana wong elek, itu bahasanya bukan orang elek, tapi nopo wong sing dorong apik. Berarti oleh gak seneng kalih sifate, ojo gak seneng kalih wonge. Lah piye wong sifate yo nempel ning wonge, mosok ra oleh gak seneng karo wonge. Nyuwun sewu Bu, kula gambarkan sesuatu. Jenengan seneng duit napa mboten? Duit seneng napa mboten? Contoh, jenengan diparingi duit belanja kalih bojo, nek basa mriki bojo napa? Bojo. Wonosobo niku halus napa kasar? Nanggen kula Surabaya niku mboten bojo Bu, garwa. Nggih, garwa niku singkatan napa? Sigarane nyawa separuh jiwaku. Makanya nek wong Surabaya niku bosone halus-halus. Nak muni bojo lanang niku garwa. Nah bojo wedok niku garwi iku lho. Nak bojo lanang garwa, nak bojo wedok garwi iki boso ndi? Oh alah. Ganti mburine nggih. Berarti nek lanang garwa, nek wedok garwi. Nek lanang bojo, nek wedok boji. Makanya bener nek nang masjid-masjid, nek lanang putra, nek wedok putri, nek lanang santriwan, nek wedok santriwati, nek lanang di udara, nek wedok di misalnya jenengan diparingi kalih bojone duit belanja sedina 5 juta. Contoh, seneng napa mboten? Sedina diparingi duit belanja kalih garwane 5 juta, sret. Seneng kalih duwite? Seneng. Jenengan semerap ana kewan jenenge petik. Petik. Ayam. Napa nek basa mriki napa? Lan ke petik. Hah? Oh, pitik. Ana kewan jenenge pitik. Malah mung beda saitik wae lho yuyu. Ana kewan jenenge pitik. Pitik ini kan bisa mengeluarkan 2 hal dari silitnya. Napa nek basa haluse silit napa? Nek Surabaya ana basa brutu. Mriki napa? Brutu. Silet. Pitik ini bisa mengeluarkan 2 hal dari silitnya. Apa itu? Yang pertama dia bisa mengeluarkan endok. Yang kedua dia bisa mengeluarkan kosok telek iku lho. Halus. Napa? Tembelek. Jenengan seneng napa mboten kalih endok?
seneng. Kali tembelek mboten. Misalnya jenengan diparingi duit belanja kali bapake 5 juta seret, tapi duitnya ono teleke, kira-kira dibuak napa diumbah? Dibuak napa diumbah? Berarti jenengan duduk gak seneng kalih duwite, tapi gak seneng kalih teleke. Ono wong kok sifate elek, ojo gak seneng kalih wonge, gak seneng kalih sifate. Ojo gak seneng kalih duwite, tapi gak seneng kalih teleke. Kek teleke kudu diumbah. Ono wong kok sifate elek, berarti sifate kudu diumbah. Cara ngumbahi pripun? Dituturi. Semerap basa dituturi apa? Dituturi itu dikandani. Nek wong apik niku pasti gelem dikandani. Ciri-cirine wong sing apik, ngapiki wong kang warna-warni, kang warna-warni. Ana wong apik ya diapiki, ana wong elek ya di. Kok jek ana sing muni dieleki iku lho. Nek wong apik duwe salah gelem ngakoni, rencange salah yo dituturi, yo dituturi. Tangga gak iso yo diwurui, maling ketangkep di sudah kebuki iku lho. Nek wong apik maling ketangkep dikek nopo? Dikekno polisi. Berarti ojo gak seneng karo wonge, gak seneng karo sifate. Wong apik niku orang yang berproses dari elek sampai dadi wong sing apik. Napa malih kula jenengan ke nggadah tokoh ingkang paling sae, tokoh ingkang paling apik nggih menika Kanjeng Nabi. Berarti napa nek kepengin mlebu surga bareng-bareng kali Kanjeng Nabi, bondone siji napa? Cinta. Napa Bu? Napa Bu? The power of love. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Bojone takon lho Dek wis mulai Dek. Yes. Bahkan mek bondo cinta. Lah kula lo serius-serius dumadakane ana sing ngene. Mek bondo cinta kula jenengan iso mlebu tenggene surga. Dulu itu wonten syarahipun kitab Ihya Ulumuddin. Dulu itu ada sahabat. Sahabat niki niku ahli maksiat. Senengane ngelakoni maksiat. Senengane mabuk. Napa nek basa mriki mabuk napa? Ana basa liyane mabuk niku. Mendem, ngendeler, oteler. Dulu itu ada sahabat Nabi yang suka mabuk, minum minuman keras. Senengannya minum minuman keras, pokoknya mabuk ae. Pokoknya senengannya niku minum minuman keras. Sampai nek wong zaman biyen Bu, nek dia ketemon konangan kok ketahuan minum minuman keras, dia dihukum dicambuk 80 kali. Sahabat niki niku meskipun sudah dicambuk 80 kali, dia gak kapok, mabuk lagi, dicambuk lagi, mabuk lagi, dicambuk lagi. Ayo jenengan sing muni dicambuk lagi, dicambuk lagi, dicambuk lagi, terus kaya ngono. Sampai orang yang bertugas untuk mencambuk, napa nek basane mriki cambuk napa? Kecut, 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 pecut. Sampai orang yang bertugas untuk mengpecut
tenggene wong sing ahli mabuk niki wong. Man, sebutlah namanya Nuaiman. Siapa bu? Sinten bu? Bukan Sulaiman, Nuaiman. Sinten bu? Nuaiman. Nuaiman niki ahli mabuk sampai sing bertugas untuk mencambuk niki ngomong, man neraka awakmu. Ngomong apa iku mau? Man neraka awakmu, ahli neraka awakmu. Mosok mari dicambuk mabuk lagi, dicambuk lagi mabuk lagi, kok ya gak ono kapoke. Manten-manten orang yang ngilokno, orang yang ngece ini tadi, mencela ini tadi, ditegur oleh Kanjeng Nabi, jangan begitu. Meskipun Nuaiman begitu, dia sudah menerima hukumannya. Nuaiman ini sangat terkenal, sangat mencintai Rasulullah, cinta banget kalih Kanjeng Nabi. Sampai nek sedina ora ketemu kalih Kanjeng Nabi, sirahe ngeluh. Napa nek basa mriki sirah napa? Basane kepala. Oh sirah. Sirah niku alus napa kasar? Oh, nek kasar niku ndas. Nek alus niku sirah. Nek gen kula Surabaya sanes endas sanes sirah, mustaqo. Nak mriki mulut napa mulut? Ana sing muni lisan, ana sing muni cangkem. Cangkem niku alus napa kasar? Kasar. Nek nggen kula Surabaya alus jongor. Jongore wedhus. Ben balik-balik. Saking cintanya Nuaiman dengan Kanjeng Nabi, sampai kalau tidak bertemu dengan Kanjeng Nabi sirahe ngeluh. Napa basa ngeluh mriki napa? Mumet. Sirahe mumet. Tapi nek ketemu kali Kanjeng Nabi tambah mumet. Loh, lah napa kok tambah mumet? Orang itu kalau cinta, Bu, kalau bertemu dengan orang yang dia cintai, pasti ngerdek. Pasti gemeter, nggih napa mboten? Ibu-ibu zaman sik enom, masih muda, ketemu karo wong lanang sing dicintai, gemeter napa mboten? Heeh, malah kadang-kadang perilakunya sampai keliru kabeh. Apa lare-lare sakniki nek ngarani napa? Iya salting, salah tingkah. Jadi Nuaiman kalau tidak bertemu dengan Kanjeng Nabi, sirahe mumet. Nek ketemu tambah mumet. Makanya jenengan kudu percaya, bojone jenengan iku nek gak ketemu kalian jenengan iku sirahe mumet, Bu. Tapi nek ketemu kalian jenengan tambah mumet. Sampai Nuaiman ini ketika Rasulullah sudah meninggal dunia, Nuaiman baru sadar. Nuaiman nembe tobat. Wis, aku tak tobat. Tapi usianya sudah tua dan Kanjeng Nabi sampun boten wonten. Kok yo aku ki nembe sadar pas Kanjeng Nabi boten wonten. Kok aku ki yo nembe sadar pas Kanjeng Nabi sampun kapundhut. Ngapunten ya Allah. Asline Nuaiman iki wonge apik, Bu. Cuman yo ngono iku, iseng. Jahil. Napa nek basa mriki napa? Beler niku napa males nggih? Gak males. Jahil. Apa kalau jahil itu apa? Usil. Dia tuh usil. Sampai suatu ketika ada di mana waktu ada orang buta masuk ke dalam masjid. Napa nek basane Wonosobo buta napa? Kok iso picak iku lho. Buta napa? Muto. Ada orang buta masuk ke dalam masjid. Ainal hammam? Di mana kamar mandi? Ning di jedenge. Mana kamar mandi? Aku butuh ke kamar mandi. Ketemulah kalian Nuaiman. Assalamualaikum. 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 Assalamualaikum.
buang air kecil mriki napa? Arek cilik-cilik nguyuh-nguyuh ya apa? Ibune wis halus, pipis, pipis, anake nguyuh-nguyuh. Sampai ada orang buta melebet tenggene masjid tanglet. Saya butuh buang air kecil, saya butuh ya pipis pokoknya. Saya butuh ke kamar mandi. Kalih Nuaiman, monggo saya antar. Diantarlah kalih Nuaiman. Ternyata kalih Nuaiman tidak diantar ke kamar mandi, diantar tenggene panggone imam. Astagfirullahal. Saking usile Nuaiman, akhirnya nopo orang buta ini pipis nanggone panggone imam. Kabeh warga podo ngamuk, kabeh warga podo napa nek basa mriki ngamuk napa? Ngamuk napa nesu? Nesu, ngamuk. Kabeh warga podo ngamuk. Sopo iku sing ngoyo nanggone panggone imam? Siapa dia yang sedang pipis di tempatnya imam? Nuaiman, wong sing buta niki wau diseneni wong-wong. Menesoke wong buta teko maneh nang nggone masjid niku wau. Sapa wingi sing ngeterno aku nang nggone panggone imam? Doleki. Muncullah Nuaiman. Wonten apa, Pak? Iki loh, aku mencari orang yang kemarin mengantarkan aku ke tempatnya imam. Aku minta diantar ke kamar mandi, malah diantar ke tempatnya imam. Sampeyan ngerti ta? Sapa wonge? Sampeyan semerap ta? Sinten tiange? Oh, kula semerap. Kalih Nuaiman diantarkanlah kepada salah satu sahabat terdekat Kanjeng Nabi, namanya Utsman bin Affan. Jenengan tahu ya, ada 4 sahabat terdekat Rasulullah. Siapa saja? Abu Bakar, sinten? Abu Bakar As, Umar bin, Utsman bin, Ali bin. Diantarkanlah tenggene sahabat Utsman bin Affan yang saat itu menjadi khalifah, pemimpin. Diterne tenggene sahabat Utsman bin Affan. Sampean nek kerungu, nek kepireng ana wong lagi zikir, napa nek basane mriki zikir napa? Wiritan, berzikir, itu orangnya yang kemarin ngantar jenengan ke tempatnya imam. Akhirnya napa? Sahabat Utsman bin Affan digepuki. Apa? Digepuki napa? Digebuki. Apa? Tabok. Ditabok. Ditaboki. Apa sih? Tabok, tapok, gamuk, damuk. Akhirnya apa? Sahabat Utsman bin Affan ini didamuk, didamuki, ya damuki toh, dipukuli oleh siapa? Oleh orang buta niki. Bak, bak, bak. Gepukin ente-entean. Sahabat yang menyaksikan itu semuanya marah kepada Nuaiman. Man, ojo kaya ngono awakmu. Nemen awakmu iku. Napa nek basane mriki napa? Kebangetan. Guyonmu kebangetan, usilmu kebangetan, jahilmu kebangetan. Ojo kaya ngono. Tapi sahabat Utsman bin Affan bilang apa? Jangan. Meskipun begitu, Nuaiman sangat mencintai Kanjeng Nabi. Meskipun begitu, dia sangat mencintai Rasulullah. Imam Ghazali dari cerita ini menyimpulkan bahwa siapapun berhak mencintai Rasulullah. Ana wong muni percuma sholawatan tapi sik seneng maksiat, percuma sholawatan tapi sik seneng mabuk, mboten. Semuanya berhak mencintai Rasulullah, semuanya berhak mencintai Kanjeng Nabi. Yang terpenting sehari semalam ojo sampai lali maca ibu-ibu biasanya maca sholawat sedina sewengi ping pinten? Nek delok mringise koyoke gak tahu. Sholawat biasa-biasa wae
Ya Rasulullah ada ya Rasulullah salamun si ono maneh ya Rasulullah si ono maneh apa ya ibu-ibu nek ngerti biasanya ana lagu ini ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa atfataya jirotal lami ya wah ya uhailal judi wal jenengan eling bu zaman biyen pas ramene lagu niku kabeh padha nyanyi iku Allah ya Allah Allah ya Rasulullah padahal iku lagu apa waktu tamasya ke pulang-pulangku astagfirullahaladzim ono maneh Allahumma ono maneh Allahumma ono maneh Allahumma kok sampai jenengan orang muni sholawat sedina sewengi kebangetan lagu sholawat sakmono kehe bu sakmono katahe mosok lisan orang iso muni oh saya itu kalau baca sholawat sallallahu ala Muhammad ngantuk ya sudah pakai lagu iya Nabi salam nyapu alaika ya Rasul lisannya kalian maca sholawat masak-masak sholli wa sallim nah jadi lagu-lagu yang dinyanyikan itu lagu-lagu yang bagus lagu-lagu sing apik arek-arek iki ben iso maca sholawat arek-arek iki kadang lagune aneh-aneh kok aduh abang bukan maksudku masalah stajo bukan berarti la haula wala quwata jual mahal dikit kan bisa coba kasih effortnya kalau memang cocok subhanallah coba lagu ini anak-anak Nabi ada 7 orang 3 laki-laki 4 perempuan pertama kapal ayo mana lagu iki ora masalah kowe la haula wala quwata berarti dipilih lagu-lagunya sholawatan mawon ngoten nggih Bu nggih ya contoh sholli was make bareng-bareng nggih ayo Mas sholli wa sallim daiman ala sholli iman ala ahmad wal ali wal bima qad wahada wal ali wal ashab bima qad wahada saya salli
Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, ya telat Bu. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun mawon apa lanjut? Ya biasanya nek jamaah semangat jaluke suwi iki biasanya ngene. Bimang qad wahada. Ngono. Biasane. Napa? Baleni. Moh. Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan? Sing tepuk tangan kula dungake duwite tambah akeh. Mengke sing ngangkat tangane kula dungake saged ziarah Mekah Madinah. Sing ora ngangkat tangane tak dungakno sandale ilang. Mengke bimang qad wahada tepuk tangan nggih. Ya, dorong. Ya. Lela lekeng anak lanang nandor jagung ciliknya ngaji besok gede dadi wong agung. Lela lekeng anak lanang nandor jagung ciliknya ngaji besok gede dadi wong cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Salih sedaya tangane mriki ala Muhammad salih iman Sapa mau sing sapa sing kaya ngono mau sapa? Usah tepuk tangan ngono. Sapa sing kaya ngono mau sapa? Iku Rene tak sangoni. Cepet. Karo kancane sing kelambine kuning iki lho, oren. Nah, Rene. Cepet. Juga tepuk tangan Pak Atik. Nih. Mundur. Baju oren